Mae'r ffin hon wedi symud lawer gwaith o'r dwyrain i'r gorllewin ac yn ôl. O ddeutu'r llwybr, felly, cawn ein iaith yn hawlio'i lle o hyd, ar fryn a dôl. Os oswall lawr i herges bydd sawl bardd yn carcor gan, lle daw dwy wlad ynghyd. Dyrchafwyd nhw wrth droedio'r bryniau hardd a'r ffiniau ei dychymig rhwng dau fyd. Ac heddiw, ar y clawdd cyn codi'r gwlith, cawn egni o'r arallfyd hwn o hyd wrth rodio drwy weirgloddiau pryn tu brith, nes yllun syn, dan glogwyn pedra'r byd. Os awn o fôr i fôr drwy'r gwyrthiau hyn, y daith ac nid man draw yw'r gwir fan gwyn.